Vo tirik po ingnek lilo, Hanse Rongphang pharlipo pu asar lamthe asonsi rat chari asong do-an atum ta kilik nanglepo pulote rat aphan kebai lapen kaidamde arong arlo ta kahumri dam asai ke klemveklo. Lason thakthaksi vote kejokji arat atum setame kilik apor lote mena mena ning kehang rat chari asong aphansi amena ador keso vote chejokdunpo. Lapen anparta ke-ongdung arat atum ke kedodunbom aparty aphan setame ning kachingsamse dokok pulote mena keklemdunvek aparty aphan che-osi kaprek aparty along chepa-okdunpo. Lasonsi kilik kepathu atum lapen arat atum setame kaiketa kerengji aphan choklemponreplo. Lason thakthaksi kedamtang Phre niphai 18 arni Diphu rongsopi along kedo Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along setame joining ajaimek pamanponlo. Labangso along BJP lapen APHLC rat chari asong along pen kevang bang 200 sose atum Congress rat chari asong along chepa-okdun rintilo. আমাৰ দেওপানী মণ্ডল প্ৰেচিডেণ্ট, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট সভাপতি ছাৰক এটা ৱেলকাম, আমাৰ গামোচা দি এখন আদৰণি জনাব বিচাৰিছে আমাৰ দেওপানী মণ্ডলৰ সভাপতি ৰবি তাঁতী ডাঙৰীয়া। ধন্যবাদ। কিষাণ মৰ্চাত ট্ৰেজাৰাৰ আছিলোঁ। আমি বিগত পাৰ হৈ যোৱা বছৰখিনিত আমি বিজেপি হৈ কাম কৰি আছিলোঁ। বিজেপিত থাকি আমি যোনটো মানুহবিলাক ভাল, বৰ্তমান বিজেপি চলাই থকা চিন্তাবোৰ মানুহ ভাল, কিন্তু বিজেপিৰ যোনটো নীতিটোৱে আমাক ঢুকি নাপালে। হয়, তেখেতলোক বেনিফিচিয়াৰী স্কিমত অৰুণোদয় আৰু I Y ঘৰতে সীমাবদ্ধ থাকি গ'ল। আৰু ডাঙৰ ডাঙৰ কামৰ ক্ষেত্ৰত ডাঙৰ ডাঙৰ কনষ্ট্ৰাকশ্যন কমিটিৰ লোকৰ কাৰণে থাকি গ'ল। তাৰপিছত আমাৰ যোনটো আমি মধ্যবিত্তবিলাকৰ আমাৰ পানীত হাঁহ নচৰাৰ নিচিনা হ'ল। সেইকাৰণে আমি আকৌ আমাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকলক আমি গোটেই আলোচনা কৰিলোঁ যে আমি আগন্তুক আগত পাৰ হৈ যোৱা আমি কংগ্ৰেছ চৰকাৰৰ দিনতে যি আমি সুযোগ সুবিধা পাইছিলোঁ, যেতিয়াৰ পৰা বিজেপি চৰকাৰ আহিছে আমি একোটো সুবিধা নোপোৱা হ'লোঁ। গতিকে আমি কি কৰিম? 5 বছৰ, 5 বছৰ কৰি পাৰ হৈ হৈ আমি এতিয়া আমাৰ বয়সে 45 পাৰ হ'ল। আমি এটা আৰু বয়স পাৰ হোৱাৰ পিছত মাংস কাম কৰিলেতো নহ'ব। গতিকে আমি এইবাৰ আহি থকা দিনবিলাকত বোলো সকলোৱে আমি কংগ্ৰেছলৈকে যাওঁ নেকি, তাতে যোগদান কৰিম নেকি বুলি আমি দুই এজন বন্ধুৰ লগত যেতিয়া কথা পাতিলোঁ, সকলোৱে মোক সমৰ্থন দিলে। মোক ক'লে, "তুমিয়ে আগত আমাক লৈ যোৱা, আমিও লগত যাম" বুলি কোৱাৰ কাৰণে ধৰক আজি আমি যোগদান কৰিব আহিলোঁ। তাৰ আগত Anparta kachepa-okdunvek arat atum pen kaningjepon ateng ke nelitum BJP asorkar aphan asap ta ning kachethe ave. Athe BJP sorkar atum ke rat aphan masapso kelangpon ave. Lasi non nangkeleji MLA kilik ahut ke nelitum ahin pen Congress Party aphan vote piponsi pahaiponvekpo pusi klardak alamthe pen ningjepon. Chiklo jon pho ra chitim an dolo. Laso mo pini ason la mass joining abang ke kechenglo. Lapen pini aso joining along total ke 192 abangphu nangjoin dolo pinso alongso. Laso abang pen Bokajan pen ongmuchot, Bokajan pen 151 lo, lapen Diphu pen ke 41 bak dolo. Lasi laso along pini kejoin ateng mejo theklong ateng lo pulo tangte Karbi Anglong angbong sita BJP asorkar atum aphan aphi aning chethethe onglo. Athe BJP atum keklem kechokche, rat atum aphan kam kepipe, rok chok atum aphan kangthurji aphan, economically kangthur aphan thang keklemkle, laso ajoine rat atum aning oipiklo non. Athe Orunodoi isi pichot penke rong so chintu the. Di, kam cham pinangji. Orunodoi pen bahera ka kaprek akam atum nang ke bla thek dolo mati. Kosonsi latum rong so nonke kachingthurpo. Chokam ahin kosonsi chingthurpo. Economically kosonsi atum ke nonke kachingthurpo. Laso alam athepiklo. Na contract ma kipi, contract inut banghini longdun. Latum ta payment kelong ta nonke aningkan ningkan lo. Latum ta aning ko-oi dopiklo. Te lahai atum kosonsi nonke rengpo. Thang income avepin pensi nangtum theklonglo, dak ke asontin ador paso. Hormu horta ador kepaso. Lapen ke current ador paso. Itum theklong bal mati ding. Kopulo. Na sakuri ta longle. Na kam ta je, na pipe. Orunodoi chiklo jon kono ke kono. Suri sura pharuni piloklok. Kosonsi kedo arpo mati. Laso apotsi dak BJP asorkar atum aphan aning ke-oi atum non bat bomlo, laso apotsi pini kechenglo Karbi Anglong ta, lasi pini ke 192 abangphu atum nangjoindunlo. News report, KTV News.